salen de cocinar un pastel, pero yo sin oír. Yo sin ver. Y yo sin hablar. A lo que yo vine fue a esto. Sara es la que nos va a dar a cada una de nosotras la receta, que la tendrá por acá, y vamos a cocinar el pastel con todos estos ingredientes. Pero algo tengo que decir. Tú te pones demasiado maquillaje. Mira eso. Cuatro pelotas. Cuatro gallinas. 4 huevos de gallina. Ah, ok. Sí. 4, ok. Pártelo. Y desde arriba al ¡ah! Ok, sin cáscaras. Oh, no, ok. Ajá, muy bien. Oh, segundo huevo sin cáscara. Ok. Oh, ok, sin que caiga afuera. Ah, ajá. ¿Qué más? Ya te digo, estoy esperando que me dé instrucciones la señora. Lo siguiente, 10. Que la choque. 30. Harina en la mesa. Harina en la mesa. No, harina. Harina, Tiffany, a la harina. Mira ahí, al frente. La que es más suave primero, ¿sí? ¿Cuánto? ¿Cuánto de harina? ¿Cuánto hay que echar? 30. Muy bien. Ajá. Con el colador. Así, Colador. como nieve. ¿Qué es colador? Esto. No. El colador es ese que se ve grande, siéntelo más allá, más después de la harina. Ahí, ese, muy bien. 4, otra vez 4. Los 4 huevos. No. Ah, de harina, 4 tazas de harina. No, con eso no. Sí, con eso. Ajá. Muy bien, échalo ahí en el colador, perfecto. Y que nieve. Adentro del bote. Más. Son 4. Ya tengo una. Ok, la segunda. Uy, adentro, Tiffany, adentro. 3. Ok. Y ahora. Igual que hacer 5, Tiffany, porque yo me voy como, no sé, cuántas fuera. Ya. Ya. Ajá. Ahora. Sí. Ok. Ya. ¿Qué más? Revolverlo. ¿Con la qué? ¿Con la cuchara de madera? Con esa, sí, con esa paleta. Mézclalo. Ajá. Dale, revuélvelo. ¿Qué falta aquí? Son 5. 5 adentro. 5 harinas. 5 azúcar. Del que es más grueso, Tiffany, el que parece como tierra, eso. Pero no con la mano no. 5 puños no. 5 cucharas. Sí, la agarré. Ok, 1. Ok. 2. 3. Ok. 4. Y 5. Y ahora la sigue mezclando con esa. Que lo mezcle, Tiffany. Más rápido, esto está quedando como un mazoclote. Sí. ¿Estás segura? Ahí se le falta algo. Creo que está pareciendo el súper blanco. No. Ahora otra de baking soda, Tiffany, ajá. Ábrelo. Un poquito de polvo de hornear. Un poquito. ¡No! Eso va a hacer que crezca mucho, Tiffany. No me importa, yo quiero que crezca así. ¿Qué más? Lluvia. Colores. Chipitas de colores, Tiffany. Las chipitas de colores. El paso no es ese. Es un potecito que está más allá. No, un poco más atrás. No, es pequeño, es flaquito. Ese, Tiffany. Ábrelo y échale poco. ¡Ay, no todo, Tiffany! No
Wow. ¿Qué tome? Ah, lo que tenemos que tomar, sí. La leche. Tiffany, te toca la leche. Hay que medir un poco de la leche, ¿no? No. Allá, sí. Con cuidado. ¡No! ¡Más allá, Tiffany! ¡No! ¡Más a la derecha! ¡Ahí! ¡Ya! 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 ¡Wow! Parece como jugo de fresa. Ok. ¿Listo? Tienes que ponerla aquí a tu... Ok. Ok. Oh, nos quedó perfecto. No cayó nada afuera, nada. Listo. Ahora al horno. Ahora solo hay que esperar. ¿Ya nos podemos quitar esto? ¡Sí! ¡Yay! Mami, cierra los ojos y abre la boca. ¿Para qué? ¿Qué vas a hacer? Nada. ¡Mamá! Mira que... ¡Me hicieron tragar harina! Oh my God! Sí, sí, sí. ¡Ay, qué fue eso! ¡Sí, vamos! Cuidado, te caes. Cuidado, te caes con el brazo. ¿Tú qué? Que yo vine fue a esto. ¡Ah, un abrazo! ¡No! ¡Ay, un abrazo! ¡Te amo tanto! ¡Ay, chiquita! A lo que yo vine fue a esto. Esto es una mascarilla que le pondrá el cabello hermoso. Este es más hermoso. A lo que yo vine. Yo vine fue a esto. A lo que yo vine. No. Era jugar con el embuste. Me aman, mamá. En este momento todos me aman, seguro. Nos vamos a la fiesta de Halloween. Somos un fantasma. Oh, mira. Me encanta.